Күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы Азия оҕолоро күрэхтэһии Улаан Баатар куоракка Монголияҕа ыытылларын бары бэркэ диэн билэн олоробут. Онтон бу күрэххэ кэлбит Монголия хамаандалара номнуо кыһыл көмүс мэтээли ылан үөрэн-көтөн сылдьаллар. Салгыы Софья Наумова сюжетыгар көрүөххэ. Ийээ, иһиллэр да? Ийээ, мин кыайдым кыһыл көмүс мэтээли ыллым. Аһаа, Киргизия кыыһын хоттум. Эрдэнэ эмиэ бастаата. Оҕо маҥнайгы улахан ситиһиитин саамай чугас күндү киһитинэн үллэстэр. Буолумунан Саха сирин кыһыл көмүс мэтээлин бэлэмнээх, тулуурдаах спортсмен ылар. Ким күүстээх, ол кыайар. Мин Монголия Баянхонгор куоратыттан сылдьабын, сааһым 15, тустуунан дьарыктаммытым 4 сыл буолла. 52 киилэҕэ күрэхтэһэбин. Кыһыл көмүс мэтээли Киргизия кыыһын кытта былдьастым. Утарсааччым олус күүстээх этэ. Кыайбыппын билигин да итэҕэйбэккэ олоробун. Ол да буоллар кыһыл көмүс мэтээли түөспэр илиинэн олорорбуттан дьоллоохпун. Тустууга Монголия былааҕа хас да төгүл күөрэйдэ. Спортсменнар илиилэрин түөстэригэр ууран туран дойдуларын гимнин дьоһуннук ыллаатылар. Бүгүҥҥү сюжетым геройдара 15-тээх 16-лаах кыргыттар үөрүүлэриттэн гимннэрин миэхэ эмиэ ыллаан иһитиннэрдилэр. Мин сүрүн утарсааччым Казахстан кыыһа этэ. Албастарбын туһанан кинини хоппутум. Бэйэм тустуунан дьарыктаммытым иккис сылыгар барда. Бу спорт көрүҥэ ис-иһигэр киирдэххэ олус интэриэһинэй. Ону төрөппүттэрим соччо сэҥээрбэттэр. Ол гынан баран кыһыл көмүс мэтээли ылбыппын истэн олус үөрдүлэр. 15 саастаах Монголия саамай кыра уҥуохтаах тустууга эрдэни 44 киилэҕэ киирсибит. Оттон Абудари биһан сэттэҕэ. Казахстан спортсменын кыайан иккис миэстэҕэ тиксибит. Ыйааһын иҥин түһэрбэппин, баар күүспүнэн барытынан киирсэбин. Тустуунан дьарыктаммытым үс сыл буолла. Азия оҕолоругар кыттыы миэхэ улахан чиэс. Аҥардас тымныы айылҕалаах Саха сирин көрөн үөрдүм. Үрүҥ көмүс мэтээли ылбыппыттан хомойбоппун. Аны 4 сылынан Азия оҕолоро оонньуу биһиги дойдубутугар ыытылларыттан үөрэбит. Бу умайа турар уоту Монголия спортсменнара сүрэхпитигэр уктан илдьэ барыахпыт. Саха сирин мин хаһан да умнуом суоҕа. Монголия хамаандата тустууга күн бүгүн сэттэ мэтээллээх, онтон биэһин кыргыттар ылбыттар. Кыайыы өрөгөйүн билбит күрэхтэһээччилэр чыычаах оҕолорун курдук көтө-дайа сылдьалларын көрөн киһи эрэ астынар. Дьоллоох оҕо саас умнуллубат күннэрэ биһиэхэ, Саха сиригэр.